Ezi zityholo zimalunga ne-10 million rand ekutyholwa ukuba yabiwa kwingxowa yomasipala ombaxa iBuffalo City Metro ngo-2013. Iingxelo zithi kukho iinkqubo zethenda ezazitywayo ngethuba kuthengwa izinto zokulungiselela isikhumbuzo kunye nomngcwabo kaMadiba. Eli tyala libuyile ngoku enkundleni yaye uxinzelelo lukwinkulu baphathiswa ukuba ithabathe amanyathelo kwiinkokheli ezibandakanyekayo. Kuyabonakala uba umbutho lo uphetheyo awusakwazi ukuliyalela amalungu awo ukuba mawahloniphe izivumelwano zaseNazareth ezithi umuntu ojongene nezityholo zorhwaphilizo nomuntu ojongene namatyala enkundleni zomthetho makakashiye esikhundleni sakhe ayophendulana nalo matyala. Iziko eliqwalasela intsebenzo karhulumente iPublic Service Accountability Monitor lithi makashenxe umphathiswa wezempilo. We require a health MEC that can focus their attention on vaccine rollout and improving the services to communities. It's high time that the Premier act in the public interest. It is unacceptable that an MEC is sitting whilst facing criminal charges. Imibutho yabasebenzi kunye nemibutho ephikisayo yezopolitiko ithi makahambe uGomba kwisebe lezempilo. Umbutho we-ANC ukhuphe imbalelwano isithi onke amalungu achaphazelekayo aza kuba nendibano namalungu esigqeba salo mbutho kule veki kushukuxwe lo mbandela. Ndingulubaba lodata kwiindaba ze-SABC eMpuma Koloni.